Hello friends, Shillong Teer Kokborok channel norong namso. Tini 27 tarik 9 Mac 2023 ni norong house ending tai hit kuti tai norong kuti rinai. Hingkai baya song norok channel no katalang ngai tong kang channel na subscribe kadi. Tai pila ni simi paithak joran hai na bak norok tapai di. Hingkai norok poilan simi paithak joran hai hingkai kuno puji hangnai hingkai norok oloka success mai hangnai baya song. Hingkai video no skip kaya kare nadi tai video no sada kang share kai. Hingkai baya song 26 tarik ko success mangka hit kuti yo. Hingkai baya song ek sapta ya ka 2 sapta bisingo sini hit kuti. Kai pana success songo gamno kisan norok na sumai thangna nangnai. Hingkai abon nai sumi thangka kan norok success manai. Hingkai second round no bomian sala ending go success manka baya song kai omai ke norok sabram na success na nangkai norok channel no subscribe khai di tai bell icon no click khai norok notification man mazar khai tongdi tai video no norok poilan simi pathak jora nayui tai norok baya song no share khai na tapuk hingkai tai kaisa norok no kasaro je Facebook page o nai tongnai rok borong bagui YouTube no subscribe khai nadi YouTube bot swidi norok Shillong Teer Kokborok ayang Shillong Teer target omai ke no norok suye hingkai success naidi hingkai baya song tini ni norok house rijak hingkai hit kuti wngkade tini ni house ni hit wngkade 9/5 rijak hingkai extra o 4 pano phai mano tamoni hingkai mia puro 6 house phai 6 house phai ke 4 house phaio aboni bagui hingkai extra bo thai mano hingkai baya song norok no ending o rika 4/9 ending hingkai baya song norok sajak hingkai play khai mano hingkai 9/4 ending no norok play khai nadi success manano tamani kemia fra 9-0 phaijak tini 0-9 phana phainan chance tongo ayangkai 9 house ba double 9 phana phainan chance tongo aboni bagui norok no 4/9 ending ri marika hingkai baya song tini salo normal kuti o tongo 18-18 mane 63 ni bill o ba aboni man hingkai 65 hingkai 53 56 59 09 19 64 9027 hingkai baya song normal kuti o tini kom rigo hingkai success manani phano chance kom tamoni hingkai mani phano mano aboni bagui house thangnan tapok di baya song house tai ending no tini tai yakadi hingkai house tai ending no yakar khangkai norok success mayangnai hingkai normal kuti o chances kom aboni bagui norok no tini kwcharo norok normal tai hit kuti no kom amount riui play khai di tai house tai ending no norok kisa hit o play khai mano hingkai tini mia puro to chong hit kuti success mangkha baya song hingkai tini salo norok thangui mano normal go mane hit ta thangdi hingkai normal o thangdi hingkai jemon 5-10 kai no play khai mano hingkai asok kubang hit thangui norok success wngya ke loss janai chong miani salo si chong hit kuti success man pandrop tini 5 taka khai no play khai di ar jodi norok 10 tiani simi star 5 tai 10 star khai di tarpore khanan salo ang bwswkai thangnai norok abo saimano norok tini jodi success maya khana 10 kai thangdi khana jodi wngya ka sonio 30 taka khai khai di haike no norok bari thandi ar 5 10 15 20 omai ke no bari thandi hingkai norok je somoi hit nangnai afro norok success manai afro bepak no backup wngui norok ni recovery wngui thanai hingkai norok no ang asuk din guti rwman norok tak phano comment kaisa yako jodi norok comment kaisa kai belai no janai tamoni hingkai norok ni hamjakma tai chubama bai se angbo sukjora norok no guti rui mano success rui mano je norok support bo tongna nango baya song norok support tongkha chong sabram no success manai hingkai baya song tini ni single guti norok nugui mangkhana ba booking guti phano hingmano hingkai norok abono play khai di je thangnai rok hingkai thangui tongdi chong obo bofro bojor hau phainai obo shoot saimaya kintu ani hisabo phainai ni ma tongo tini salo pano hingkai swngna.